أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali dapat berkumpul di dalam tempat ini pada sore hari ini, yang mana mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kita ini kita semua senantiasa mendapatkan curahan rahmat yang banyak dari Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita, bacaan keluarga kita, kampung kita senantiasa diberikan Allah Subhanahu wa taala keamanan, keselamatan, dan senantiasa dihindarkan dari segala bala musibahnya Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita selamat di dunia dan terlebih selamat di akhirat. Amin Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Thumma qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Adapun dalil wujubnya segala ilmu yang tersebut itu yaitu hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, yang artinya bermula menuntut ilmu wajib atas tiap-tiap muslim. Kemudian kita sambung kata beliau bahwasanya dalil wajibnya segala ilmu yang tersebut semalam sudah, bahwasanya ilmu yang terbit daripada rukun Islam yang 5, di situ ada 2 ilmu. Yang pertama di antara rukun Islam yang 5 mengucap 2 kalimat syahadat, di sana terbitlah ilmu tauhid. Kemudian yang kedua sembahyang 5 waktu, yang ketiga puasa Ramadan, yang keempat membayar zakat, dan yang kelima pergi haji. Itu adalah ilmu fikih namanya. Nah, lalu kata beliau ilmu tersebut ilmu tauhid, usuluddin, ilmu fikih, ilmu syariat, itu hukumnya wajib kita tuntut. Kalaunya kita sebut secara umum ada 3 macam ilmu yang wajib kita tuntut. Ada namanya ilmu tauhid, ada namanya ilmu fiqih, yang ketiga ilmu tasawuf. Itu hukumnya fardu ain. Arti fardu ain itu perorangan wajib berilmu itu. Kada boleh jahil nang 3 macam ini, kada boleh. Kalau selain nang ilmu nang 3 ini kita kada apa-apa jahil. Misalnya apa? Ada namanya ilmu faraid. Ilmu apa itu? Ilmu berhitung-hitung warisan. Ada namanya ilmu mantiq, ilmu dalam masalah pembahasan bahasa Arab, ilmu nahu, ilmu sharaf, dan lain-lainnya. Itu ilmu banyak dalam agama. Cuma yang macam-macam tadi yang kita sebutkan tadi itu hukumnya fardu kifayah. Artinya apa? Ketika kita kada tahu, kita kada berdosa asal ada aja nang tahu. Nah, adapun fardu ain, kembali fardu ain ini kada kawa diwakil-wakilakan. Kada kawa aja ikam haji jeneng tahu masalah fikih aku kada usah, kada kawa. Aja situ aja nang tahu ahli nang tahu masalah tauhid aku kada usah, kada kawa. Kenapa? Karena wajib perorangan. Nah, nggih. Lalu di mana bahasanya dalilnya? Oh, jadi dalilnya adalah hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ya kada memang kita ini harus berisi ngarannya dalil. Apalagi kita membahas ilmu tauhid nih, pacangan akan datang nih. Dalam sifat 20 ini karena banyak membahas dalil. Baik ngarannya dalil akli, baik ngarannya dalil nakli. Baik dalil secara akal, baik dalil secara tulisan. Baik hadis Nabi, baik Al-Quran, itu dimasuk dengan dalil tadi. Memang harus macam itulah. Ada buktinya, ada dalilnya. Nah, pada dalilnya hadisnya Nabi kita Muhammad SAW yang kata Rasulullah, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Artinya bermula menuntut ilmu itu wajib atas tiap-tiap muslim. Nah, ini kita bahas di sini dulu. Ilmu yang wajib kita tuntut. Ilmu yang wajib kita tuntut, kata Imam Ghazali itu imam apa? Ilmu nang mana? Ilmu nang menambah takut kita kepada Allah. Itu dah. Kan ilmu itu banyak pian kan. Nggih, apalagi kita membahas secara umum ilmu. Ada ilmu umum, ada ilmu agama. Kan nang dimaksud nang ilmu nang di sini nang talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin ya Rasulullah. Apalagi utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Ilmu nang mana ini? Nah, jawabannya ujar Imam Ghazali, itu ilmu apa? Pertama, ilmu nang menambah takutan kita lawan Allah. Nah, itu yang dimaksud. Nang diwajibkan lah. Ya lah ingin diwajibkan mulai buayan sampai liang lahat. Ilmu namana, ilmu nang menambah takut lawan Allah. Otomatis ilmu agama. Ya lah, nah enggak. Nah, apalagi di antaranya apa? Ilmu nang menambah melihat akan aib dirinya. Itu nang dituntut tak. Lah, jadi kita belajar ini kalau tanda ilmu kita nih manfaat itu bertambah takut lawan Allah, manfaat lah. Inggih ketika kita menuntut ilmu bertambah melihat aib diri seorang. Aib itu kekurangan kasupanan diri seorang, berarti bermanfaat wa ilmu. Kadang bahasa kitanya apabila berilmu, sekalinya orang melihat kesalahan orang aja, itu kada manfaat ilmunya. Ya kada. Kenapa ilmu nang manfaat itu makin bertambah ini melihat akan keadaan aib dirinya. Nah, inggih makin supan ini, jangan sekalinya aku nih jahil. Nah, makanya jar orang baharin apa? Ketika menuntut ilmu itu bukan bertambah pintar. Sekalinya napa ujar orang bahari napa menuntut ilmu sekalinya makin bertambah jahil. Kenapa garang nang dahulunya kada tahu menjadi tahu lawan seorang salah. Berarti seorang bahari jahil pulang. Asalnya kada bisa, lalu bisa, berarti bahari seorang ini salah berarti bertambah jahil pulang, kada bertambah ilmu kada. Nah, itu tuh orang bahari itu antik orang bahari itu. Ya ada. Nah, enggih. Jadi itu banyak kalau Imam Ghazali mah artiakan nangaran ilmu lah. Tinggi jadi ilmu nang menambah takut kepada Allah, ilmu nang menambah melihat akan aib kekurangan kita. Makin berilmu makin bertambah salahnya melihat aib kekurangan seorang nih. Bukan dihurang kada di seorang. Nah, inggih. Nah, apalagi ilmu menambah ibadah ya juga. Jadi mudahan nih kita nih menuntut ilmu, dapat ilmu mudahan manfaat. Tanda manfaat napa bertambah ibadah. Bertambah ibadah itu diantara ilmu manfaat. Nah, inggih. Di antaranya nabi lagi di antara mendapat ilmu yang manfaat kata Imam Ghazali napa menambah gemar kepada akhirat. Nah, itu ilmu manfaat karena. Nah, inggih mudahan kita dapat ilmu manfaat barataan lah. Nah, ini kita barangnya kalau kita ilmu itu umum lah, ada nang manfaat, ada nang kada manfaat. Nah, itu dah. Jadi kita ini menuntut ilmu baratannya kita menuntut ilmu. Inggih kahulu kahilir gawinya menuntut ilmu memang disuruh. Cuman yang kita kehendak itu ilmunya manfaat. Nah, inggihnya berapa banyak nang ilmu nang kada manfaat banyak benar. Ya kada. Inggih ilmunya ada cuma kada tapi barajin beribadah. Ilmunya banyak cuma makin sombongnya. Malah inggih karena makin melihat keaiban seorang kada. Ilmunya ada cuma makin wani lawan Allah. Wani itu artinya maksiat ngarannya. Nah, kan ada macam itu. Inggih padahal orangnya berilmu.
Padahal orangnya bailmu ada macam itu. Nah itu nang jar Nabi itu kayaknya orang nang bailmu ketika maksiat kepada Allah dosanya lebih daripada orang nang kada bailmu. Yang ada orang nang bailmu ini apabila maksiat dosa kepada Allah itu lebih besar daripada orang nang kada bailmu. Kenapa garang? Karena orang yang berilmu sudah tahu dan paham kalau menggawi dosa ini balasannya neraka. Tetap digawinya berarti mah wani benar itu. Ya kada. Kalau orang kada tahu wajar sesat. Ya kada. Hingga mun orangnya tahu jalannya maka sesat saja lagi. Berarti ini dasar dasar buhara ngarannya. Nah makanya orang nang berilmu menggawi maksiat hingga maka masuk api nerakanya lebih dahulu daripada penyembah berhala. Nah kan itu. Nah inggih menyaka itu jar baik panti ilmu makin nyai sasat. Lah orang nang ilmu aja bisa sasat. Apalagi kada ilmu makin nyai. Orang nang basintar aja bisa tacarubuk, apalagi sing sintaran makin nyai. Nah, makanya ilmu itu napa? Ilmu itu bisa penerang, bisa menjadi rim istilahnya. Ya kada. Jadi ilmu itu tuntut dia. Tak amalkan mudahan. Nah, kenapa garang? Karena ilmu itu dua fungsinya. Bisa menerangi lawan hati kita, bisa menjadi rim lawan gawian maksiat kita. Nah, ini berkat ilmu. Nah, yalah inggi aja kita ini kada pemahaman ilmu itu bukan sekadar bangku sakulahan kada. Lah, bukan hanya sekadar sakulah kada. Napa dimanapun ilmu bisa dikaji lah. Kada sarana harus nang anom kada. Yalah inggi kalau nya anom kada dan anjar Nabi utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi kada ada. Nyatanya napa? Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Kita tuntut lah. Nah inggih cuma kadang-kadang jar nang Tuhan inggih lambat paham, lambat dapat. Makanya inggih di hadis Nabi itu utlubul ilma ngarannya, bukan utlubul fahma lain. Inggih kata-katanya talabul ilmi, bukan talabul fahmi kada. Apa artinya? Yang nyata tuntut ilmu, paham itu nomor dua. Nang nyata belajar mengaji, dapat kada dapat tuh nomor dua. Nah macam itulah ini kada. Aku jar sudah Tuhani sayup, nang ngaran sayup tuh napa? Sudah mati nah sayup pang tua. Aku sayup jar pada dengar udah kain itu jar, belum sayup. Lah inggih belum sayup nang sayup itu apabila sudah di dalam kubur sayup pam itu. Yalah inggih hamba dalam kubur kan hanya sadar. Nah yalah inggih sakalinya napa ketika di dunia kayak orang guring, apabila sudah mati hanya tabangun hanya sadar. Jangan lah kita ini mun kawa sadar bedahulu. Jangan annasu niyam idza matu intabahu. Manusia ini nang kayak orang guring, apabila mati hanyar tabangun, hanyar sadar. Itu sifat manusia kebanyakan. Kita mudahan jangan. Artinya apa? Mudahan tabangun badahulu. Jangan apa sudah mati dikubur hanyar wah jakanya aku hidup, aku hendak beribadah juga. Jikanya aku hidup hanyar sadar, hanyar bangun. Nah itu kebanyakan. Cuma mudahan kita jangan termasuk di situ. Lah, nah inggih. Dan bahkan macam itu leh perhatian orang soleh tah inggih dikira kita kan nang nyata tuh di dunia kehidupan nih, nang nyata di dunia yang akan datang di kubur di akhirat tuh kayaknya kada senyata di dunia, kada senyata di dunia. Sekalinya apabila sudah meninggal dunia di dalam kubur perhatiannya terbalik. Ujarnya di dunia sekali nang kada nyata, nang nyata tuh di alam kubur di akhirat nang nyata sekalinya hanta bulik kan. Nah lah ada kita ini kan perhatian seakan-akan apa ya? Ya seakan-akan kada nyata lah. Ngarannya pun gaib. Gaib itu kada kau dilihat. Alam barzah kau dilihat, kada kawa. Ya le alam anggih abang akhirat pang kawal dilihat kada kawa juga. Kenapa? Makanya alam gaib cuma wajib percaya kita. Nah ya le anggih karena tak balik kita. Ketika sudah di akhirat sudah alam barzah ujar kita karena usalnya alam barzah nang nyata di dunia hihilapan haja satu mat benar. Ya le anggih mudahan kita senantiasa diingatkan Allah lah. Nah anggih. Nah kembalilah. Nah jadi
Itulah dalil diantara kita diwajibkan menuntut ilmu, khususnya ilmu fardu ain, lagi manfaat tadi. Dan dalil bahwasanya dan dalil bahwa ma'rifat Allah Jalla wa Azza terdahulu wujudnya dari lain-lain ilmu, yaitu dari kitab Zubat yang katanya awwalu wajibin alal insan ma'rifatul ilahi bi istiqan. Artinya yang permulaan wajib atas manusia yaitu ma'rifatullah dengan yakin. Nah, jadi kalaunya ilmu kita bahas umum tadi ada 3 macam nang fardu ain. Ada ilmu tauhid, ada ilmu fikih, ada ilmu tasawuf. Kemudian kenapa ilmu ma'rifat tauhid kepada Allah didahulukan? Mana dalilnya? Ya dalilnya tadi di kitab-kitab Zubat, awal wajibin al insani ma'rifatul ilah bistiqan. Artinya yang permulaan wajib atas manusia yaitu ma'rifat Allah dengan yakin. Nah, ini sesuai aja kayak sejarahnya Nabi kita. Nabi kita itu ketika diangkat menjadi Rasul itu di kota Mekah. Itu 13 tahun di kota Mekah, kemudian hijrah ke kota Madinah 10 tahun di Madinah meninggal dunia. Nah, lalu apa sejarahnya 13 tahun di kota Makkah itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu melulu masalah tauhid yang diajarkannya, melulu masalah ma'rifat kepada Allah. Nah, makanya pas saja ialah inggih awal wajibin al insan ma'rifatul ilah bistiqan. Nah, inggih jadi pas saja kita mengikuti Nabi kita. Nabi itu 13 tahun inggih di kota Makkah nang awal-awal dia ajarkan masalah tauhid, masalah ma'rifat kepada Allah. Makanya kita pun demikian. Inggih yang pertama-tama diwajibkan kalaunya kita berbanding-bandingan 3 ilmu, itu ilmu tauhid, ma'rifat kepada Allah tadi. Nah, inggih sesuai macam itulah. Nah, makanya di Quran itu ada ngarannya surah Makkiyah, artinya turunnya di kota Makkah. Ada namanya Madaniyah, artinya Nabi ketika itu sudah di kota Madinah. Nah, apabila Makkiyah itu kebanyakannya isi ayatnya itu mengenai masalah ketuhanan. Contoh nang rancak kita baca nang Makkiyah napa? Surah Al-Kafirun dan surah Al-Ikhlas. Nah, itu Qul ya ayyuhal kafirun dan surah Al-Ikhlas Qul huwallahu ahad, itu Makkiyah keduanya. Artinya apa? Keduanya itu isinya melulu masalah ketuhanan. Melulu masalah ketuhanan. Makanya surah yang ini ngarannya surah langganan. Ya inggih. Amun kad hafal apa jar? Qul ya huwallahu aja. Yang sembahyang duha amun kad hafal wasyamsi lawan nggih walaili jaga syawat duha napa surahnya? Qul ya huwallahu. Inggih sembahyang Isra kad hafal ayat nang Isra nang khusus napa? Qul ya huwallahu aja. Inggih jangan dianggap apa kenapa jadi qul ya Allah rancak karena ini surah ayat yang afdal juga salahnya. Kenapa afdal? Karena isinya masalah ketuhanan jadi afdal. Nah, melulu ketuhanan. Nah, inggih karena surah Makkiyah turunnya di kota Makkah tadi. Nah, inggih. Nah, kembalilah. Nah, inggih. Nah, jadi itu dalilnya. Jadi makanya inggih awal yang kita tuntut, nang wajib kita tuntut adalah ilmu mengenal Allah atau ilmu tauhid tadi. Lagi dalam kitab dan dari kitab khutbah lil Habib Tahir bin Husain kata beliau, fa'lamu ayyuhal ikhwan annal asla wal asasa huwa ma'rifatul ma'bud qabla al ibadah wa dzalika haqiqatu ma'na syahadah. Artinya, ketahui oleh kamu bahwasanya asal agama yaitulah mengetahui Tuhan yang disembah sebelumnya membuat ibadah padanya. Nah, dan adalah pengetahuan itu hakikat makna kalimat syahadah. Kata beliau dalam kitab khutbah Habib Tahir bin Husain, kata beliau tadi yang artinya bahwasanya asal agama itu yaitu mengetahui Tuhan yang disembah sebelum membuat ibadah.
Ini aturan. Inggih nang sesuai aturan. Macam apa? Sebelum kita beribadah itu harusnya kita ini harus tahu dengan orang Tuhan yang disembah dahulu. Itu dahulu. Ini aturannya. Jadi sebelum beribadah itu tahu kita ini menyembah siapa, kita ini menghadap siapa, ketika kita beribadah sagan siapa, kita harus tahu. Nah, inggih jangan sampai nang jadi alamat palsu, jangan salah alamat. Kenapa beribadah sagan seorang? Ya lah inggih kenapa jadi beribadah? Karena hendak dipuji orang, kan salah alamat. Kenapa jadi beribadah? Karena hendak dilihat orang. Kenapa jadi beribadah? Supaya merasa lebih daripada orang, kan salah terus nih. Kenapa garang? Karena inya kada tahu lawan siapa Tuhan yang disembah. Nah, aturan, ini aturannya. Aturannya itu kita ketahui dulu nang siapa nang disembah sebelum ibadah. Aturannya macam itu, Bang. Nyaleh. Nah, ini aturannya macam itu, Bang. Nah, ini. Cuma kada apa-apa kita. Nah, ketika kita mengerjakan syariat dan sebagainya, memang karena tujuannya adalah ma'rifat kepada Allah. Adalah itu adalah. Kan inggih kita nih kada kawapang langsung ma'rifat kepada Allah kalau ibadahnya kada digawi, kada kawa juga. Inggih nang ujar orang bahari itu napa? Ada syariatnya, ada tarekat,nya, ada hakikatnya, hanyar ada timbul ma'rifatnya, itu ujar orang bahari tadi. Inggih lah, jadi macam itulah. Kalau memang kalau aturan awal tadi kita itu mengenal siapa yang disembah dahulu, hanyar beribadah. Nah, cuma kita wah ini Pak ya Pak. Pinanya mulai bahari hanyar tahu jar. Kan hanyar tahu atau belum tahu sama sekali. Nah, cuma kada apa-apa. Yang penting kita jalankan syariatnya, kita jalankan tarekatnya, kita jalankan hakikatnya. Mudah-mudahan ulihan nangaran ma'rifatnya. Nah, inggih napa di kitab itu nangaran ma'rifat nih. Inggih nangaran ma'rifat nih, supaya kita membahas ma'rifat nih. Kita banyak mendengar orang ma'rifat kepada Allah. Nah, cuma kita rinciakan bagaimana orang itu mendapatkannya. Nah, itu dah. Ini kita ini hendak juga, cuma kada kaya nukar wadeh. Kita ini hendak juga misalnya ma'rifat kepada Allah, kada kawa disalin-salin. Lah ini ada jalannya. Nah, jalannya ada jalannya. Kenapa? Di kitab itu ma'rifat itu macam kayak mutiara di dalam lautan. Mutiara di dalam lautan. Kayak apa mengambilnya? Harus berisian kapal. Harus di dalam lautan. Kemudian harus menyelam hanya dapat mutiara. Napa tadi bandingannya? Kiasannya napa? Harus berisian kapal ngarnya syariat. Harus bersyariat kita, harus berkapal. Kemudian harus di lautan, namun di padang pasir kada mau. Di lautan, lautan itu ngarannya apa? Tarekat ngarannya. Kemudian lagi harus menyelam. Menyelam itu apa ngarannya? Hakikat baru karena dapat mutiara nang berharga ngarannya ma'rifat. Nah, itu bahasa kitanya rinciannya tuh. Jadi kita jangan baangan-angan dapat ma'rifat amun nang 3 macam kada digawi, jangan. Itu bohong ngarannya. Orang bahari mau makan macam itu, di kitab macam itu. Nah, jadi ada kapalnya. Lalu pulang kapal itu balabuhnya di lautan. Kamu tulang mun kayak itu aja kawalah kadang harus banyalam pulang mutiara Bang. Kada ada mutiara timbul di atas lautan. Lah nang di atas lautan tuh napa garang iwak mati ada ya lah engge yang mau mutiara tuh di dalam lautan nang dalam pulang. Ya lah mun nang surut tuh karang-karang biasa aja. Nah, macamnya macam itu tadi kada kawa engge. Kada kawa meninggal syariat, kada kawa. Kada kawa meninggal tarekat, kada kawa. Tarekat itu artinya amaliyah. Lah amaliyah. Kada kawa meninggal hakikat ya ilmu tauhid ngarannya. Hanyar dapat ma'rifat. Nah, inggih. Napa lagi contoh orang bahari contoh. Napa jar nangaran ma'rifat itu kayak santan di nyior. Ya leh. Inggih syariat itu nang kaya sabutnya. Inggih tarekat itu nang kaya tampurungnya. Hakikat itu nang kaya nyiurnya. Adapun ma'rifat kaya santannya. Nah, di orang bahari tak. Lah inggih bujur itu artinya pemahamannya kayak ini aja. Kita hendak mengenal Allah nang ma'rifat bujur kada kau ditinggal nang 3 macam tadi. Itu aja pemahamannya.
lah. Jadi kadada nang ada sembahyang lagi kisah marifat kadada, kada beramal beribadah hendak marifat kadada, itu teh. Amun ada pang itu dusta, inya kau diulahi. Makanya pian lah nang paling banyak sasat itu ilmu apa? Ilmu tauhid. Nang banyak menyeliwing itu kaidah ilmu apa? Ilmu ma'rifat. Kenapa garang? Karena inya kawa diulahi. Kawa diulahi. Ya le inggih kawa diulahi lain syariat fikih kada banyak orang menyeliwing. Kenapa? Karena fikih itu ada kitabnya. Lah kalau ma'rifat ini ada di dalam hati barian Allah. Nah itu makanya kawa diulah-ulahi sama dengannya apa? Dusta sebenarnya. Kenapa? Karena syariatnya kada ada. Karena apa? Karena hakikatnya kada ada, tarikatnya kada ada. Mau lah dapat ma'rifat kada mau. Nah cuma tadi banyak orang mahayal. Lah ingin nang bepadah hampai kepada Allah, hampai ma'rifat kepada Allah, padahal syariatnya tak salah. Ya lah inggih tarikat amaliyahnya balain bal orang bahari yang ada inggih hakikatnya tak salah juga. Iya inggih misalnya napa bapadah misalnya napa ngarang-ngarangnya misalnya inggih barataan di dunia ini ampunnya Allah Ta'ala, jadi kita kada ada isian dosa lagi mengambil dihurang misalnya memang bujur kan ampun Allah, cuma hakikatnya salah kada salahan macam itulah misalnya. Nah itu contoh tah. Jadi kembali nah pokoknya inggih kembali yang kita jaga supaya dapat ma'rifat kepada Allah adalah 3 syariat dijaga, inggih tariqat amaliyah dijaga, dan hakikat bujur-bujur kita belajar masalah tauhid. Mudah-mudahan hasilnya dapat ma'rifat. Karena ma'rifat itu pemberian Allah, itu catatannya lah. Inggih pemberian Allah kada kawa disalin kada kawa. Nah kalau bang disalin lalu kawalah dapat si murid kada kawa. Memang pemberian Allah. Jadi tugas kita ini apa? Aja ilmu syariat, tarikat, hakikat kita amalkan, kita pelajari, mudahan dapat ma'rifat itu aja. Itu kan lah. Nah ini ringkas saja tah. Nah ini karena ma'rifat satu adalah pemberian Allah. Nah ini nang man amila bima amila warasahullahu ilma malam ya lambarang siapa mengamalkan akan ilmu nang inya tuntut, Allah Ta'ala beri kena ilmu nang kada inya tuntut. Kenapa? Ma'rifat kepada Allah. Ada aja timbul aja tuh kan pian sembahyang gawi aja sembahyang insyaallah karena timbul aja ikhlas ya kada. Nah ini insyaallah pian timbul aja kaina nang ingat kepada Allah, timbul aja kaina. Nah ini kita. Nah terus dan adalah pengetahuan itu hakikat makna kalimat syahadat juga tadi lah. Nah, dan jika telah diketahui kewajiban ma'rifat Allah Ta'ala atas tiap-tiap mukallaf, maka diketahuilah olehmu bahwasanya arti ma'rifat itu yaitu i'tikad yang jazam lagi muwafaqat pada hak dengan dalil. Itu karena selagi akan datang lah. Wallahu alam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya barataan. Mudah-mudahan kita berilmu yang bermanfaat dunia dan akhirat. Amin. Allahumma amin. Wallahu alam.